Ei, kei ka min dena kong gensa mah bangin ah Cin Sian Mang hi in ah, Mang Sen hi in ah, a taktakin ah tuni bel a khuamin tawh hong pai hi lian keng in, Zomi Innkuan kipawlna pana hong pai hi ing in. In, dena tawm i gen zual mah bangin ah khuamin kipawlna pen bel, ko dong nidangin ah ka pa Kham uh maw, Sia Do Kham tawh zong na kikum zen in ah, ei zong a tua a mi phazah hi kei ven, kipawl leng khua kipawlna cih zong kinei zel hi ven ci. Ahi hang Zomi cih kinungsak in ah meeting khat bei kah ding na tawm zong haksa mahmah khin ei teh. A khua in kipawl laitak teh meeting kal khat in ah tamvei kikah ding a, vaihawm ding tam ding cih khawng i ngaihsut tak teh in, tua sangin ah, Zomi Innkuan mah hih bangin ah tangzai takin ah kipawl le hangin ah hoih zaw ding hi cih khat tawh ko na kiho zel in ah, tua mah dungzui in ah tu ciangciang kipawlna tua hi ci-in ah kipsak tuan kei ung in. Ahi hang in ah kuamah kipampaih tuan kei ung. Thu khat la khat om leh kiza tangtang in ah Viber group khawng ah zong nei in ah, in khua lam ah zong, tu laitak bulldozer pi khat tawh khuasung deihtaka lampi nuamtaka a om theih nadingin ah, ZRDP pu chairman pa ahi, le president ahi, Sia Vum Nang in ah a vaihawm laitak hi in ah, tu laitakin zong a sep laitak uh hi. In, Zomi tawh kisai, Zomi mah na kici tek uh hiam, khua lamah i kici tek ding hiam, bang a ci hiam, na kidong dih vo, innkuanpihte khawng hong na set dih vo ka cih leh, a tua a haite lo ngal buangin bang Zomi ci lo in om mawk ding maw, ci-in khat in dawng in ah, Zomi a ci lo teng bel a hai teng dan hi tuak in ka khua bua. Tua dan hi zaw in, biakin ah Zomi mah a ci ding hi zaw hi.